Maaram ka, pare, ginbayaan ko na akon trabaho para la hini ngan hin ha imo okasyon. Nagpasaad ka pa gud na. May-ada ma. Yana la ini kay magutom na galing ta. Nanumdom ko man an una nga tuig, di ba, an una nga nagkalag. Oo. Di ba, lagi ako kay karabaw. Yana, waray gud. Kay ginkawat an ak baboy, kadako na adto kay mga 150 kilos. Puta ka makarawod. Saad pa kuno ak mga pare nga dako tak ihawon. Mga ngadi pa gud yana, ambot kun diri mag-isog. Kay may mga trabaho adto. Ila kani, magkukulang kay diri tak mga tumos, manananom lugod ako. Gano ka na? Amo na nga nimo? Oo, amo na ini. Kumaon ka na? Waray pa ako kumaon, ikaw. Waray pa gihap. Dito, sakto la ini. Busog-busog kita niyan. Kinipatang ko niyan na mag-ihaw yana hin baboy. Ako nit kuan, hapig, ha? Ay, mo ka tapig, basta ta ako ulo, kay nagsarot na kami, nagsabot na kami adto. Tara, kadto ta. Ani? Kay, baka mamingaw mo tira balay. May dito. Baka ito yana, Loyo. Baka nagpapakulit, pa-surprise la ito. Oo, pa-surprise la ito. Dinat niya, oy. Ano mo na dito na balay? Kay kamo nagsabot na duha. Oo, amo na nakakalundong ako. Apay. Pre! Mamingaw mo na balay. Ha? Mamingaw. Diri to, ano na sulod? Bay, giniinot ka la din eh, ya. Diri, utron tagad. Pre! Ano ko na? Ano, ano ka, Loyo? Ato ko, Loyo. Ano man? Tara ka muna. Iba na diya. Sus, meron na di pa ko ninyo mga pare. Pre! Ako. Oy! Amo na ini, oh, amo na ini, amo ini. Tapos man niya na iyo. Ay, ka matag-iyo, tapos. Waray, waray, waray mo na yun, akong baboy. An akon ihawon niya na arandam ko. Ginkawat. Nagsabot na pod kami. Iya ulo, an pig-i. Waray, amo ngani nga. Kumahilak ani, kay manananom la ani taklob, eh, kay waray, waray, waray. Waray, waray, waray kinakwarta. Balot ini nga alat sa rabot. Manang ka. Pasensya na, pasensya na, pre, pasensya. Nangutang pod kami para sa eh. Pero kami kabiyahe nga, di ba ako makaabot nga ni? Ano man, dad, ah. Tag-usa ka muna, kakaon, matbong ka gini. Oh, ano, kay, na, muna na salamat, pare, ah, kay. Oh, kuya, ako na di, kay di matakon. Dito, may naman nga doon, may nakamusun na dito, dito. Tara, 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 no. Pare, salamat, ah. Salamat, ah. Jesus. Ay, waray, waray, yana. Abay, halat niyo. Mga pare, mga pare, maaram nga waray ihawon, mga ulo pa ko diyan tigit, mga darad-on. Gabay, gabay ko didi diha. Lay, manana na magtaklob eh. Oh! Baga mamingaw man ini. Ay, kinukulbaan na kinakabutang. Nasiring hi pare nga kumpleanyo tiya lolo yana. Tapos mamingaw tira balay. Sige la, magmamaupay na la kay bangin siguro ginsiradan kay nagkakarigumok siguro tawo, dara kadamo it bisita. Uy, pare, pare! Uy! Ano na? Pare, magutom na pa gud adi kay pasensya, pasensya kita, pre, kay waray na kani ngani hira, pare, kanina ngani kuan. Nakuha sa nga pare. Waray talon makadara. Pagdara ko na lang kuan. Mga tumos kay nananom ako kay. Oh, waray-waray na akong baboy. An gisaad kay imo nga baboy. Amo nga ni, amo gyud pa ko kuman ni, maaram ka pare, ginbayaan ko na akong trabaho para la hini ngan hin ha imo okasyon. Nagpasaad ka pa gud na. May-ada ma. Yana la ini kay magutom na galing ta. Nanumdom ko man an una nga tuig, di ba, an una nga nagkalag. Balagyan ko kay karabaw. Yana, yana, waray gud. Kay ginkawat an ak baboy, kadako na adto kay mga 150 kilos. Pare ni pare. Pare ko nga ni sabti ko nin, oh. Ang problema, kadako in talon niya nang karayo pa gud dinhi. Tapos amo la it im bubuhaton na akon. Oh, waray gud kita, waray gud, waray nga ni kaya na. Yana nga, amo nga ni, waray nga ni, yana tudtuhon. Waray kwarta. Ano man, mauli na la kini. Oo, kay ma-chat na la kay imo kon makakuan ako. Itatagay kita. Sige, makadi na la ako. Oh, sige, sige. Klaro. Paraon tak mga pare niya nang saan pagod ako.